Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya mũsingi, KUPPET, kwendekethya mũnini wa inspector wa volisi, Eliud Lagat, ose ĩtambya ya mĩtũkĩ na kũtia wĩa wake, kũnengane ĩvinda yĩanu ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a kũkonĩa kĩkw'ũ kya mwalimũ wa sekondalĩ Albert Ojwang, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ e kĩsesenĩ kya volisi. Ĩkundi yĩĩ nĩyathingĩlĩĩla no nginya aki yĩatĩĩwe vata kũlikĩlwa nĩ ũtongoi wa volisi nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmũlilikana mwalimũ. Mũandĩki wa KUPPET kuma kauntinĩ ya Kitui, Benjamin Kioko Mutua, nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ kya ũaani, ayasya vai mwalimũ waĩlĩte kũnyamaaw'a yĩla ũkũnengane mawoni make. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ kauntinĩ ya Kitui nĩyamwenda mũnini wa Inspector General wa volisi Eliud Lagat evetange kuma ovisinĩ, no kana kũnengane ũthei wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mwalimũ na mũandĩki wa mĩtandaonĩ Albert Ojwang. Ũũ nĩ kwĩanana na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ kauntinĩ ya Kitui Kioko Mutia, vala matwaĩĩsye ĩseso ya kũkwatya mĩsumaa kĩthĩtonĩ kya kũlilikana thayũ wa mwalimũ Albert Ojwang. Tumekusanyika hapa kuomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na tumekusanyika hapa pia kukataa, kukemea hizo vitendo vya kinyama vyenye vilifanyiwa huyu mwalimu. Na tunasema maisha ya walimu, maisha ya mwalimu mmoja ikipotea, sisi walimu tumesikia, tumesikitika sana na tumesikia kupoteza sana. Mutia nĩwaweta alimũ mena ũthei wa kũneena na kumya mawoni moo, vala waweta kana aki nĩyaĩle kũnengwa ndaĩa na mwalimũ ndaĩle kũkĩlĩthw'a kwa nzĩa ya kũawa, vala waweta kĩkw'ũ kya mwalimũ Albert Ojwang kyaĩle kwĩthĩa ekyo kya mũthya va nthĩ ya Kenya. Ombi letu ni wenye wote wametajwa katika hiki kitendo cha unyama, wote wenye wametajwa wajiuzulu, ndio idara zenye zinashughulika na kuangalia haya mambo ziangalie bila uoga wowote. O na ĩu Yeova nĩwenda silikalĩ ĩtwaĩsye ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ no kana mũsyĩ wa mũtũtia Albert Ojwang ũkwate aki ya mwana woo. Nasema ya kwamba hatutaki tena mwalimu kupoteza maisha yake, sababu siku tuko na uhuru wa kuongea, tuko na uhuru wa kuongea. And Kenya is not a banana republic. We have not suspended the constitution. And we are saying, moving forward, lazima walimu, maisha ya walimu iheshimiwe. Na tunaomba serikali na idara zote zenye zinahusika na mambo ya kuangalia, waangalie vizuri nani alitenda hiki kitendo, akamatwe na sheria ifuate mkondo wake. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo.